Seagadain fáilte over fadan sa go cúntain chláir don Cluiche. Leathcheannais seo gréibh chomórtas coran Mhic Giobúin idir Ollscoil na Gaillimhe agus Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus Caithfimé ráile bhfuil an aimsir bon an sa I gúntain chláir agus gála gaoth séide agus na hillebáistí na haunta agus cumas an mar ha sco na nimreoirí an dá an seo. Agus iad I réanna díoraigh áite wintermach sa Leathcheannais rihin deire seachtaine. Maidir leis na fórne, bhfuil tuairmid sreach éachint tapaigh na fórne an sa tasnú le Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Gandát Corcaigh se formhór na fórne seo ní nach úntach ach tá limaníoch a bháin I meas na gúlaithin sa tránóna Jerome Boylan na bíorsach. Imreoir idir chunta se an lán chúla Niall O'Leary ó Chusláán I Lítheáin. Agus tá tí chréibh chunta buirteach dear Melric le hOllscoile agus imirthaige gach levéal do Corcaigh chomá. Dar Flynn agus Sean Daly atá lár na páirce fuair dar Flynn ó Giobúin fuair sé cheir faointe díag sa Leathcheannais a gcuine ATU na Gaillimhe. Tá Anna Haí ges na tosa hin sa do Coláiste na hOllscoile Corcaigh le héadí Brian Hayes agus Conor Cahalán ó chum Baranefa agus Shane Barrett na Blarnan. Maidir le Ollscoil na Gaillimhe wellis ón Gaillimh ceathrú díag na gúigiú díag atá tasnú d'Ollscoil na Gaillimhe nó agus tá idir chunta ag a lánacha bhíon báideoir Liam Riley mar hamplan go slán gear bhí sé sa bháide an Coláiste in nurig chomá ach a gaileidir an Leathcheannais a gcuine UL. Tá túscur ag an lán cholaí a sin salmon agus go dainn an lecholaí lár ón lálas le furin sínsir an chunta le seachtaní beaga an nuas. Alex Connéir na Sarséalach agus Ian McGlynn Chiel Choníar na tálar na parke tá líne lethasach annach chuntuirteach có tá hí idir chunta ag Brian Concannon agus Evan Nyland Gandát agus an tain achtranacht más mailet an bhuirin seo Darren O'Brien ó éire óg na hínte trasna an bmhóthirhain an lína lántasach ó Sheen Flannery, Greg Thomas agus Niall Collins. Sin nach mór olav an sad an Cluiche Leathcheannais seo Réitóir a bheith an sagan Thránóna Johnny Murphy ó Limanach agus na fórne bainistíochta fágant na páirce an sa mar a deidim tá an aimsir bon an sa agus an chuma an siar go méid cór láidir gaotha ag Ollscoil Corcaigh an sa le fá sais meascathe suas leis na henim na chuidir fiúla thar na chláistí le blian nó ró an nuas gan dát hí taí goin chláiste na hOllscoile an Gaillimh son Dinach NUI na Gaillimhe dóibh agus inis Ollscoil na Gaillimhe agus an de bhile UCC Coláiste na hOllscoile Corcaigh ha cáil na mblian ortha son ó heamh na gomórtais tíú levéal gan dát Leathcheannais choran Mhic Giobúin buite có Téis am breise iné agus bhfuil be sé díra gin cornsa a chur leis sin an sa Thránóna an gomórtas sa buite dahad báta fad ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus an ordarnach a bhódar sa bblion fiche sa fiche. Tá sé buite de báta ag Ollscoil na Gaillimhe agus rábhíle sa de an ordarnach a bhódar sanna. Agus go na nimreoirí gandát an sa an dá héamh mar hampla Evan Nyland fuair éon faointe díag sa Leathcheannais annach rion fadós na poc na saor báide agus tucha cúig pointe fecht ag Evan don Gaillimh sa chomórtas go dtí seo ón de bhile le héadí Dara Flynn tá sé siúd téis 23 pointe a gháilt d'Ollscoil do Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus bhfuil fuair sé siúd héin cheir chin díag do faointí sa Leathcheannais. Slua das bailitheisteach an sa agus ard áisina fad an sa ag cuman léamh Joseph Dúide Gort Lamán agus na sílte lasta ní nach chúntach mar tá sé gairí dorchan sa I damta nó drotheimsire. Agus sin nach mór olav chun catha agus chunamána an sa. Gandát Jeff Lingsky fear goil taithí na mblianaige sé siúd atá I gceannas Ollscoil na Gaillimhe agus an de bhile Tom Kingston hénig bhfuil blianta mór a fhaid de caiteige le fórne siúd agus le héadí Tom Kenny a cabhrú leis chomá. Ag an Cluiche Leathcheannais eile gimmert níos díanaí Thránóna agus
Ollscoil Technoliaachta an Irgheisgurt campus Fort Larige a Casan agus it's an áiachant le UL. Mar sin Hamid nach mór all vinis nómint beag nó mar sin agus caiig Johnny Murphy in slitteristeach fémar dedim corn Gaillimhe agus Gailláidir a hán in na hánta son ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh an sa chiad le a bhélín a se na gráscar am ó Lár na Park fémar a bhíon go minic ag tús na gluhí iad a réine líamachar a héine díargan slitter a fiocas suas bhfuil an bhartíanta ag Corcaigh níl an bhartíanta ag muintir na Gaillimhe agus ráid siad sun an nún sí pas dasisteach chofada le Greg Thomas an Bautasson nach dulta mach harrisanta a bhlíne agus beg puc slasa an sa ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus a tacht amach an council Hogan tá Conor Cahalán gan daut Crefach chunta buirte siúd le na chuman baran nafa an council fanna talún nach geoig muintir na Gaillimhe seo Geo siad agus Niall Collins ó chepacha tagail chur ceann mór fada isteach a John na Carnóige cé thucaigh bara leis an council anna chosintin son hir ag Jerome Boylan an limonaíocha hansa pas amach cho fada le Conor Cahalán bauta a bháin eile nis mar sin Conor ceann mór fada isteach sa chúine cé thucaigh bara leis an council tucaigh an taobh líne más maiile bara leis an council agus puc slasa a bheith ann do Ollscoil na Gaillimhe. No, stocha go chiirte go mar Ollscoil na Gaillimhe mar sné thugann siad hénig ar a hénig. Agus isteach sa ré I gheoigi council a chana iirecht don slisan son agus a dul suas I Joe Greg Thomas bauta a bhain eileach Cluiche na hOllscoile Corcaigh tacht bara leis bauta a bhain eile Dara Flynn fear na scórna in council ábhíonn roiad an bhfuil an gimáta siad istige gimáta siad ní gimáta siad mitheach Harrison taobh líne bauta a bhain eile agus siad a fós a fehebh leis an giad scór an sa tránóna. Agus Ian McGlynn a chiel chanéir na tógantí chin seo. Is an chaptéan bhuiin an minúr na Gaillimhe nó bhór a chréibh na héir na 2009 seo leo an nún sí bauta a bhain eile Brian Concannon titeir a dalamhach níl éana dóg ag an réitóir dó agus bhaid siad siar an pass an ábhíonn scaoilte chofada le Oisín Salmon fear eile bhfuil taithí idir chunta aige sin pass deasad son chofada le Niall Collins Niall Soas chofada le Greg Thomas fear mór láidir se sin an pass fíor sceoch isteach sa spás agus an báideoir Sanderson a tachtamach leis an council agus an dain séir glanta amach acu. Soas I Joe na dosathe bauta a bhain eile agus buailte an móhan son éidir taobh líne agus an aide anna ggéar a fadan sa agus an teileh buailte harnais bauta a bhain eile ag Ollscoil na Gaillimhe. Sin Nyland a túir tvé sin iirecht mór grí fada ó Evan Nyland ach an council fóríl. Agus an chiad iirecht fóríl an son. Agus ní thóg fá ortha mar níl an aimsir goróbha an sa do chórsaí amána sin pocamach mór grí fad an bautas an Os Anderson ach in éan na dála Ollscoil na Gaillimhe tachtamach leis agus seo chuúin is Alex Connéir a dul a ruair do hénig bhíonn spáisian soige túra sé fé ceann mór grí fada ard Joe na sprice an bautas son nach an sin ceann eile curtha fóríl agus well Gáireacht gur fóríl agus cheir nómantí mithe nó mar sin ní bheith siad róhásta le sin.
Bairn Sanderson in ish o vanished on the corn hech reached count more grief fadach and chosint goma and ari goma and son here agus seo le Ollscoil na Gaillimhe bout of wine ele Coláiste and son Ian McGlynn agus beg Puxerica. Cluiche should be on way of Fada Elan Saharin. Count more Ishel and son and Ide in a wagon son here agus seo chuin Coláiste na hOllscoile Corcaigh dul an sí inis dóibh héinigach a ríist about a bhain eile na cosantóirí ina Mhic Giobúin agus iad ábhalta an dainséar son a bhuacha. Ach an baiste héin an seilifachta harnáisig Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus beg Puxéir isteach a cosá agus leis an ggóir gaotha há có ná bíoch an ón ort má thugann siad fé na cuailí an bouta sá dar a Flynn dul saolchan an count so hogant Har Mhic Giobúin Cheeky nithe a faointí fachta ige an count so arda ige an count so built ige ha sí fada golóir agus ard golóir agus ar na haunta son crin golóir ag dar a Flynn agus siad Coláiste na hOllscoile Corcaigh a chur an tús leis an scóráil an sa séis chuig nómantí sé nómantí nó mar sin. Is mar sin bhfuil sreagra ag an gaiile sin titim agus an count san á bhuala ige ach sin scór anmha ar fad an son ó Darren O'Brien fear na hínse agus sreagra láithreach bán buí cosan. Puintan taobh mar sin. Cahalán inis an chuid an seile feice hiige siúd ach an chosint bout a bhain eile anna dhéar fad an son ag muintir na Gaillimhe agus iad son inis a dul ar an ón saí díarga go ngobachar chun cín den giad bouta an sa tránón ach hín count san anna scailte agus gearmach ag Luke Elliott sin caun mór gríomh fada an bouta son agus sin puinte anmha fad an son do Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus angobcurtha chun cín agus son inis bouta bhain eile. Chuomhlinn tanna géar fad an dá an na lí amachar a hénig go dírig áit sa Leathcheannais caun mór fada an son me an count san crin stata hiag an báideoir sin anna físa báideoireachta an son an íoreachta steach Darren O'Brien díar go dar a puinte gáilta hénig ach mar sin féin níl sé seo Cíoch na fós ag Ollscoil na Gaillimhe se chuin Niall Collins in slash céim dasweig pin pass dain séireach isteach John na dosathe sleána ag nómant dearnach an son ach an seileh fós a có le Evan Nyland Evan siar chofada le Brian can cannon nach an count son tite isteach a lapuí an bháideoir ha go nóthach go má le cúpla nómant an nuas Bairn Sanderson agus an seileh fós a có. Sin Daniel Hogan ag scaoileann cín sin isteach as de dearg tarachar le lasca de chic an bouta san nach bhíidir maith róhaint a ríist na cosantóirí agus inis ra siad son ar an ón saí dóibh hénig ó an lálas an son dul ar ón saí an count san ábhidí an scailte agus an count san Harris an taobh líne agus beg Puck Leasa ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Slua das baile isteach an sa cimíad an seachtán haul Críos Lán agus daoine a mufian máiste chomá ach seo leis an limmert an Sean Daly inis agus an count san fíorscoch isteach ach níor rinne ceanna bear bhfuil se riamh ach scum san an seileh fósacha le Owen Carey le siúd tite ar an dalamh agus beg Puxéir an sathagain. Dar a Flynn a ríiste dul saolchan an count san a hógant. A ceann a bhain feachta ige a se anna faoin tált ar fad. Fe mar deireann fuair se chéir cín diaag de faointí sa chluthe ceathrú canis ag gcuine Ollscoil Technoliacht an Atlantic campus na Gaillimhe a se fiachant Jonas Spice
An ceann ordathe an ceann buailte an ceann fada agus ard go leor ach an ceann chlé agus fóríl ó Dara Flynn. Sin chiad ceann fóríl ag fáis na hOllscoile Corcaigh an sa tránána. Tosna haríist inis úmpú do bhaise agus an sellh fachta ar naise có an bhfuil níl há sé go muinte na Gaillimhe agus ag Brian Concannon agus beg Puxéir an sa ag hOllscoile na Gaillimhe. Agus iad son a dtíor ag tarachar chó scór inis an báta sa Evan Nyland a háma an son. Agus anna chrín fad gan dát os na builí saoire. Agus an ceann á hágann tuige a gcuine na gaotha, a gcuine na báistí a há séide ó ceann na páirce. Ach ní chuir sé puoineach ar seo mar há sé puinteálta. An ceann ard go leor, an ceann fada go leor agus an ceann Harrison trasná ó Evan Island sin puinte anna bhrear fad. An son ó Evan Island agus na fórne curtha ar chó scór aige. Agus bhfuil amach mór fada báta a bháin eile. Agus an sellh ag Ollscoil Corcaigh an báta sa a dul dóibh chun tosaigh. Tá an dal báta an son agus well an aire anna ggéar fada measc na dosa an son ag Ollscoil na Gaillimhe agus is maithna é sin i gciscin ceann íseal isteach an son ach an son á thuirtamach báta a bháin eile na cosantóirí ina metheigh se mar sin seo chuin íon na glininis agus á spásan sa hanis ag colm Cunningham sunk beag sa rám fachtaige hap puintige den slitter agus siar chofada le Darren O'Brien fear na hínse puinte fachtaige ó chéanamh agus túirt fé an báta san bhí Greg Thomas blacáil dianta géir agus amach inis le Owen Rocho ána na bríide agus síos panna taobhlíne agus cé thucaigh ar bar leis an ceann sa a Daniel Hogan inis ige agus an ceann san seolta Harrison trasná agus a ríist puinte chun cín agus sin puinte anmha an son do Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Agus an imirta dul ó ceann na páircin sa. Agus imirta jas á ghiscin te gin in anóin na haimse de bhéidir. Nis mar sin in ceann fan a talún. Agus an spuilin sellh fachta ar nais ag an ghaileh níl há sé ina ghráscar agus ina chlibbert agus ar an dalamh an son de bhí osín salmon agus well an Puxéir gnóthaithe an son. Agus an locht Leis Mhic an son Evan Island ar roinnecha agus an cumán trimithe leis an dúáile agus buailte istigh na leathénig buailte ar an líne 65 an sa Evan Island an ceann ordathe an ceann anna ardar fad a bhfuil sí rá bhuair ar thaobh na lámh clé tá go dainn agus an ceann ar fóríl agus sin Tín ó ceardíochtaí chur ar fóríl inis ag Ollscoil na Gaillimhe agus ní bheith sé ró hásta lei sin cé go bhfuil siad is tócha gimmarte gcuine na gaotha agus is dechar scór na a ghaimsiú nuair a bhíonn an aimsir chóthach sa sin iarracht an son ceann mór grí ard ach ceann eile ar fóríl bheith canar ceile anna thug an ceann agus ní bheith sé hénig sásta leis an iarracht son. Agus sin leislí tíad inis sin chiad lehan sa ar ghort chuman na Bheosah dúide Gort Lamán an sa hanis se chuin Liam Riley leis an boc amach sin ceann anhad a gcuine na gaotha lena chearta thuirta agus inis beidh puc sleasa eile ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh
agus amach an count so Hogan tá Dara Flynn. So fiachant cé a boga cé Cluiseach dó. Fe mar ha fiche gyn yn sosig iad le an aire an y gyr fad yn son an y chosin dianta Coláiste no Ollscoil na Gaillimhe ach an count so fachta har nashe co bout a bhainelle an bhfuil score únta inis Dianna í hallan son ha Mark Hardman o Bela an roiach an selle fachta har nashe Corcaigh inis agus ag Brian Hayes ach cawn Íslan son o Owen Carey agus well Lagiarach ar deire agus Liam Riley ábaltin Counson I cheansú agus Gaillimhe chur an nún síríisteach an Counson scíilte agus fachta ar neis bóta a bháin eile ag UCC agus Owen Carey bóta a bháin eile an chuomhlint anna dhéar ar fad an son sa trí an láir an a grásgurt in a chlibbert inis a ríist bóta a bháin eile agus chóileat nar a bhan aimsir chuiristechar so in échar agus Nedan a dála Puxéir a bheith ann agus Puxéir a bheith ann do Ollscoil na Gaillimhe. Agus cha sé luite cúpla báta go a chluithe mé ríiste le na garta thuirtas na himneoirí an sa ha an aimsir bon agus bear leo sáham siúrálta bheith gimmart a lára táraigh ach is ag lár mí feabhra há siad a gimmart agus ní bheith an úna ar réine meach an aimsir mar seo an dacad seo bliana. Nis mar sin in Counson íireacht mór gríomh fada trasan na páirce bheith siróád an meid nílí cimeachta isteach go deasan son agus suas ach a machar nedan na dála agus beag pucslasa an sa ag well níl mar teflína ró chiúráltach a sé rá le muintir na Gaillimhe tacht an ála agus í Hogan go tappaig. Niall Collins o chepacha teagla a rágantan son da Ian McGlynn far hatis mórán den selle bh láistáil an sa is an chaptéan ar an minúr an chunta bhfuil creibh na héidir I ráhíle san éon diaag ach an Counson an a chosin diantan son hir agus amach le Ollscoil na héireann o Coláiste na hOllscoile Corcaigh Owen Carey buil in Counson fanna taobhlíne ceann go bháilech leis agus beagin pucslasa an sa ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus take amach an soch an count so Hogan tá Daniel Hogan os na sáirséalaigh pointe fachtaige hena Counson tócha hi garige agus a fiachanta Joe na spricin báta son bhí Owen Carey ach an Counson lag íireacht lag fas ar deire agus ar rúmpú do bhaise Ollscoil na Gaillimhe a dul ar núnsaí ach an sellh caiilte go fachta ar neis a ríist ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh sin pas das má bhín má dhéatan sé count so a chmachtú an bhart san dianta ag Daniel Hogan an te siar an báta so go fada le Robbie Cotter agus ra siad siar chun dul chun cín cawn mór gríomh fada ardan son ó Dara Flynn ach an cawn son ar bhí ábhaíon taildóibh sin ar fóríl. Scóráil ísisiil go maithan so nach mór fihinneomantí himmartha agus gan na chúcín do faointí fiche higainn ach a ríist tá aimsir ar bon nis mar sin. Ollscoil Corcaigh Jasló caithe siad a hiile scór na gáil leis an cór láidir gaotha sin caithe leanna tuairt fé sin ceann anna bhreá ar fad ó chanar caithe leann sin ceannas na pointí is fearr há feice higainn in sa tránóna agus dhá faointe inis idir na fórne. Agus duine do mheoirí Corcaigh leontan sa hís leistíos dún. Agus tá sé gaiirí ina hasamh an son Ger Mellerick I mheor anna chumasach gan dát tícinn do chréibh chunta buirtige agus gimmart ar na héan le bhéal de Corcaigh chomá is mar sin Liam Riley le puc amach
Tamalán ó fuair an Gaillimhe an scór níos beidir gúil chansan sa go sung sa rám fachtan son I go sin Flannery bhfuil níos mar sin háspásan sa ag Concannon cadíanna Concannon pas láimhisteach sa cearnóg bhfuil éisialan son agus báide ag ifidir cehardí ag an lán tosaí mór Greg Thomas bhí sé go mór san imirtan sa Anna obidir fad o Brian Concannon pas trasna bíal na cearnóig agus báite sa líntánig Greg Thomas da hénig agus well bhí sa rá go raibh tamil ó fuairdar scór ach an scór is táchtaí inmh fachta a có agus fachta ag Greg Thomas dóibh. Agus bíon báidí tácht a chéan óireach a gcuine na gaotha agus na haimse bín se anna háchtach ar fad níos mar sin an chosint anna bha báta a bháin eile an sa ag an Gaillimhe agus tíarn an cilín in is taachtamach leis an ceann sa ábhíonn ama ige, ábhíonn spáis ige, ábhíonn útamáil ige na hánta son agus well ní bheith na tosa ar óbhaocht an das áirithe son anna bhrú chutha ige idirn agus an seileh buaite ar naisinis ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus beag puc saoircha an sa agus dar a flin is dócha roi se saolchan an ceann so hógant. Agus an chosint anna bha ag hOllscoil na Gaillimhe go dtí sa chiad le na gceartúir dóibh agus well bugáin í útchamálan sanna meas na dosathe agus tugann sé an deis seo dar a flin na fórna chur ar chótharach. Agus bulas ar fachtaige hena hénig. Ní bhíonn siad frist riamhach, ní bhíonn siad frist go háirithe sa tóirt sa aimse an ceann san ardaige, an ceann san buailte an ceann san buailte ige Harris an trasnán agus sin, well, alaí na sethe nuair a bhuailtar builís ar go maith. Sin ar chótharach an sahanis I gúnta an chláir sin pas das fíor scóch an son agus Concannon há sé take isteach san immert an bhór le cúpla nómant an nuas ach an seileh cimeáta róad an son aige agus well bhí puc sé ar leve ige an réiteoir Johnny Murphy dul saoil inis nadidir gaith sé an slitar an steach mar fuair sé sunk sa rám an son téist an immert bheith téist an boxéir bheith géilte an báta son agus well ní maiile cosantóirí nó tosathe nó Harlíonn té sin inis mar sin cé thucaigh ar bara leis an slitar an báta áirithe sa sé anna dheacair dóibh smacht agus seileh chiimeád ar an slitar nuair a bhíonn sé chomhfleoch choslach sa ach an bhart díanta inis ag cosantóirí na Gaillimhe leis an ceann san na bhuacha ceann mór gríomh fada an son I Joe na dosathe ach an son hir há fear limaní Jerome Boylan ach an seileh fós inis buaite ar naise go sin Flannery don Gaillimhe pas láimhe siar cho fada le fear an bháide Greg Thomas ach an ceann san well níor bhíonn éon ceann na bear a bhfuil Greg riamh agus an ceann san ar chlé agus ar fóríl agus cosint anna bhá dhiiscinnte go nó an dáthebh an sa bhíon pas amach an bátas an ábhíonn scaoilte agus an réiteoir a stadna himar an sa bagáinín. Agus adóg sé tíne sigé agus beag an puc amach an sa ó Sanderson, ceann son, ceann mór gríomh fada eile agus an seileh fachta agus na cosantóirí há trí an lár há líne lechúil anna láidir ar fadan sa don Gaillimhe tróna Darren O'Brien inis a dul ar an núnsaí ceann amach go Nyland a tuairt fé agus Nyland á cheola Harris an trasná sin puinte anna bha ar fadan son díire chun buc amach chun de bhile glanta agus na cosantóirí agus Nyland le puinte anna jasan son. An gоб churthach an cín inis ag hOllscoil na Gaillimhe agus iad ag gimmert I gcuine na haimsire sin iarracht mór fada iarracht anna bhrear fada iarracht míorúilteach nuair a chur fáin aimsir san áirimh an son ó Shane Barrett agus well an immert dul ó cheann
na páiscin sa agus idir gá cheann na mea. Chug nómatí fáca hinis an sa an count an dulta Harris an taobh líne agus beag puc sleasa an sa don Gaillimhe. Cahalán inis tuaithin countsa. Countson sin count mach ríist eile an son hir ha cosantóir sa bhreis. Ag Ollscoil na Gaillimhe agus is éad leon dain séir ó bhuacha Alex Connéir inis dul ó ruachar de hénig suas chun cín agus an passan Mhic go canan agus a ríist an slitar is leanúr an dalamh agus a dul don dá ar an fiocas suas cé thug ar bara an báta sa sé anna dhheacair an seilbh chiimeád agus an Gaillimhe inis an seilbh fachta a chu súnc beag sa rám facht an báta san ach bhfuil an bhantáiste inis agus pass isteach go dtíon lán tosaí inis slí amháin, slí eile cad a dhéana sé túthair sé féin countson sin ceann anna ard ar fad ach sin ceann well bhí sé sin anna dheard ar fad a dul Harris an trasnánach an countson mo léan dulta ar chlé agus ar fóríl. Chun an Gaillimhe báta a bháin eile sin pass íseal chomhfada le Greg Thomas ceann pass Dasso Greg chomhfada le Darren O'Brien ach an seilbh caiilte go te buaite harnaise go níl anna chosinta son hir tar deir an bhfuil tá sé dul dóibh é fiocas suas tíar an clín inis díar a gháilt ach cé thug ar bara leis tucaigh Ollscoil Cluiche na hOllscoile Corcaigh agus anna chud anna dhá obair diantan son ag Dara Flynn agus buile sé an count ar a dalamh agus tóca sé héinige choileat go bhíoteach sé an count a gháilt agus anhaid túir leis an slitar a thuairt chun cín agus a bhfuile héide an líne 65 an sa rud ag an tarla tééis na himmarthain son. Dara Flynn Mhic Giobúin agus chá fog séir chur Harris an trasnánaige an countson fada go leor ach ag an countson me sé crin go leor ní bheith an countson ar dheis agus ar fóríl agus bhfuil ní raibh son fist nis mar sin pocamach dasan son chomhfada le Ian McGlynn ach an seilbh fachta harnais ag Hogan agus ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh sin ceann mór Grí O'Brien Hayes agus sin puinte anna bhreáin son chun Coláiste na hOllscoile Corcaigh a chur chun cín báta a bháin eile agus botún an son ón buc amach a fuair an scór son inis de Coláiste na hOllscoile Corcaigh se chun Luke Elliott dóibh báta a bháin eile Pass isteach glár buil go Flynn sin ceann mór fada ó Flynn ach an count son roáda ar heamh láimh deise agus ar fóríl. Bhíam Riley-inis leis an buc amach agus an count son countsa go deas agus go hanaías an son ag Mellerick agus an count son ábhrín róscailte agus seo le Ollscoil na Gaillimhe a dul ar an núnsaí inis chun canan an son haul dul do siúd an slitar a fiocas suas sung sa rám fachtaige agus cromtha síos chun an count san na fioca agus bhfuil beag puc séir eile ag Evan Nyland an sa do hénig agus sinna teanna le deireann chiad le an sa. Agus well, an nimmer tidir rá cheann na mea an chóid Gaillimhe ag na Corcaigh agus geasló stócha a bheith níos fuide chun cín ná an faointe bháin. Evan Nyland inis a rá faointe fachtaige go díosa á dtín glóiseachta meas na dosa leisteigh do ach níl sé chur isteach
ná machar an Council Arda ag Evan Island in Council Builte ag Evan Island ach an Council fóríl ag Evan Island agus well. Ní bheith sé sásta leis an Council agus adóg séte he bouta a bháin eile ag an réiteoir Johnny Murphy rud ag an ficithe mohan sohalár na Páirceige. Agus beag pucsair eile ag Evan Island in Sudda hénig má hain sé siarchan an Council hógant. Johnny Murphy ráileo dul siar. Agus dul siar a bhad an baist ní bheith Evan Island á bhfuil seoidí ar hain. Ní léine das na himneoirí siarálta cádaistíon ó Johnny Murphy go dóg fin Council. Council agus beag neomint a bháin dám cútih gorta higainn an saigh deirn chiad letha an Council na steachhair sé fachta ag Niall Collins a bhfuil hábhíonn spáisian sa ag Niall da hen bertá dhéachant leis túrá dhéachant leis rialan vantáistige agus beag pucsair eile an sa ag Ollscoil na Gaillimhe agus mar a deidir má neomint a bháin dám cútih gortathe agus róileat go raibh siad isteachan is chótharach. Agus an Council well ha sé ráite go Johnny Murphy an scór san na bharcáil síos mar bhí rialan vantáistige agus well táimid ar chótharach inis. Báid agus cheir faointe ag muintir na Gaillimhe seach cín de faointí ag muintir Corcaigh bhí an iirecht san an ard lubarnach agus beag pucsair eile ag muintir na Gaillimhe sa Sar gíoch nóí den immerton son. Ní son ábhíonn beag lubarnach agus carta buí fachtaige a hénig. Ní bheith sé sásta leis hénig an son an bouta áirithe son dar a flin. Ní raibh sé mailíiseach ach bhí sé lubarnach fé mar deirim Ian McGlynn. Agus é sé tanguáilí hanna leis timppó an scrogail agus gan dát níl cadagatá sin íanamh. Tíar an cilín inis chun an Council hógant. Ráiles na tosathe dul chuntasaigh gan a bheith badaráil le ceann beag gearra sin ceann mór fada isteachtaín lína lántasach níos cé thucaigh ar bar leis bhfuil sé an Island níl é fachtaige ar an daíocht a bhfuil an se le fósaige há túrá dhéachant leis á sé macht ó rinne go duine agus ar deire pucsair amach a bheith ann agus adóg le hama séte Johnny Murphy agus sin a dul isteachtaís na seomraí festis isteach ón máisteach isteach ón ngé agus sin ar chótharachan sa agus an scór le hama a bheith againn díobh Cluiche na hOllscoile Corcaigh a 9-7 Ollscoil na Gaillimhe a 1-4. Nis mar sin bhfuil seagra ag an ghailehar sin titim agus an Council ná bhuaige ach sin scór anmha Council anna scíilte agus é gearmach ag Luke Elliott sin ceann mór gríomh fada an bouta son agus sin puinte anmha ar fadan son. Panna taobhlíne agus cé thucaigh ar bar leis an Council. Tá Daniel Hogan inis agus an Council seolta Harrison tras ná. Cheasló caithe siad hiile scór na gáil leis an cór láidir gaotha sin Cahalana tuairt fé sin ceann anna bhreá ar fadóch an bhfuil níos mar sin háspásan sa ag Concannon cadí anna Concannon pas láimh isteach sa cearn óg buil éisiil an son agus báide ag ividir ceart Ollscoil na Gaillimhe agus iad ag gimmert i gcuine na haimsire sin iirecht mór fada iirecht anna bhreá ar fada iirecht ag Hogan agus ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh sin ceann mór grí ó Brian Hayes agus sin
Shagadain Falter over Nation saw go Park Balle, Homenev, Joseph, Dure, Gortlaman, and saw Gunten Hlar on Ihefachta Dorocha, on Wash the Fosse Shade, Trastna, or Young Count the Park, Agus, well, Anna Amanich Fikin and Son Sihiadla, Grefsha Kruger, and Himyori, near Van Dohin, Iad, Agus, well, ha on a dicht of wine, Dienta and saw Lelin and Brishela Hammer. Cluiche na hOllscoile Corcaigh ha ibre fihe Robbie Cotter a fágan na parke agus is tachtasteach ina áit tá ibre a tiocha héan Padraig Power fear for cúpla pointe agus scarvanna chionnachroige an Immertonson sa chluithe Ceathrú Canis agus á leathrachlige chun a stampa chun a chionnachar a gimmert an gluthe sa choma agus a bhfuil inis sin chóharach agus na himneorí sa lena garta húrt dóibh a luí amachar a hénig an náin na heimsire na droheimsire bu cheirte go marrá agus seochún inis iad a dul an núnsaí Coláiste na hOllscoile Corcaigh sin pointe anna bhrear fadó ile críoch géar an son well hí son anna bha lena chearta húrt dó agus well ní raibh an aimsir har bhla berte ná ní raibh Deis scorálas an haar bhla berte ach ngobcur chun cíine cohanis a ríist Corcaigh agus inis córna gaithe gan dáit ag muintear na Gaillimhe sa sa dara le ach an sellh buite haar nais an son ag muintead na Gaillimhe agus beg puc sleasan sa hacha agus tógan tí cín seochanis a Ian Mhic Giobúin ó chiil chunéaran an chiad le haige siúd sin puc sleasa anna jasan son cé thucaigh ar bara leis tucaigh na cosantóirí ar bara leis peachar daiginn tú buint leis an taobh san don barc gohfuil na cosantóirí ar bara an son híos pas live an son leis an machchan sa cho fada le Brian Hayes Hayes a le ruharach túr á dhéchant leis agus bín son dechar níos pas mac go dara Flynn dara a túirt fé sin ceann mór ard be seo daint séireach tite sé míal a bháide an son agus well báide fachta ag Shane Barrett bín nó cín son anna gaintéireach nóair a hitan sé míl na Carnóige agus well Shane Barrett bhí sé dúisithe bhí sé na bheittheag fé mar a bheith chéan tosaí le dearamh agus báide le cuiranis leis na hochcín de faointí son ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh agus an bharna son miadathe machcha agus miadathe go deas dóibh hénig ag Shane Barrett na bláirnan an son dóibh. Nis mar sin I gine na heimsire fuair an báide son sin pas glóte plas glickin son ó Greg Thomas a túirt fé an spriuch an báta áirithe son bhí Ian Mhic Giobúin agus sin Ceannas na pointí is disise ha fiche gine sa tránóna agus well na scór na tacht go tuamh go te agus go tapagin sa dara le. Is mar sin an immert tasnathe agus tasnathe go tapag a ríist agus well Coláiste lobar nach an son agus beg deis an sa beg buile saoir an sa ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh agus ag Flynn sé ráithcheann sa chiad le ach an ceann sa gine na heimsire be sé ard a róhaint be sé crín a róhaint méid beg sin puint anna bhrá an son ó dara Flynn tíú puinte fachtaige agus inis á bearna á Ollscoil tréirí chéile ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh agus cheirigh cín do faointí inis atartha. Is mar sin an bheirt dianta ag an lántasaí mór Greg Thomas an báta son ach an pass live in ní raibh sé go húntaach ar fad go Darren O'Brien agus an sellh buite harnais I guess na tosantóirí agus ag Tiernan Killeen há anna hóca ar fad le siúd bhí anna chiad le ar fad aige inis mar sin
Céthócaigh gur bar leis an count sin Niall Collins a tuairt fé an bouta áirithe son sin ceann mór gríon bouta son agus sin puinte anna bhreá an dara puinte fachtaigh Niall Collins agus well chuir sé cíoch leis an scóráil sa chiad le agus é fáilt an dara puintin son do hénig. Is mar sin an seileamh hannaisige Collins ríis de bhfuil an Giú bouta. Isteach go Joe an lína lánta sachanis Céthócaigh gur bar leis an count so raibh sé siar chomh fad le Darren O'Brien a tuairt fé ó uile gíar sin puinte gan cháim son fear na hínte Darren O'Brien ó chuman ar a óg agus well hís rágrabh an bearnam ábhiadú amachtar ar a chéile ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh a chun baiste héin ná fuil hOllscoile na Gaillimhe críochna lena scóráilin son ná feic mar é. Chúniad a ríist bouta bhain eile agus róscailteach an son lena chamáin bhí duine dus na himreoirí bouta son agus níl cad son a dhéanamh. Agus beag pucsair eile an sothaigh ag Ollscoil na Gaillimhe agus é buailte ar a líne 65 hénig. Fiochan de Jonas Brice, Corcaigh ige gan daut an count son tiite sí I míle bháidin dite sí ní hitte sí ach an count son ar fóríl agus well nátógaid é mar níl an aimsir go maith an so agus is deach réon scór a gáilt go háirithe scóir ó gáilt ó de lehénig Sanders an inis leis an boc amach agus é cmátathe ar éigin an son ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh agus ag Owen Carey dul sos Cluiche na páirce an son de bhí Conor Cahalá nach iad óg séite ag an réiteoir Johnny Murphy dul chun cainte le duine de imreoirí na Gaillimhe agus I leabhrín in na láimhige agus cárta buí tucaithe ar Ollscoilte le na chamáin an bouta son agus beag pucsair inis acu. Agus Dara Flynn chun an count so hócaint sé thóir cheathrú puintin so tránóna. Flynn fiochan to Jonas Brice. Johnson áirdaithe an Johnson buailte cuar anna dheasar in Johnson agus sin puinte anna bhreá ar fadan son ó Dara Flynn. Bhíonn sé ealaíonta nuair a bhfuiltear pucsair I gceart agus sin é tharla go dainn an bouta son. Niall Collins inis dul a ruthar beag do hénig le tuairt fé bhfuil má ghainte an countson sin an puinte is fearr á feicithe géin rial an bhantáistige Johnny Murphy séad na fadóige Niall Collins rá gur bhín countson Harris an trasnáin ceapas hénig go méidir go raibh chomá. Mar sin pucsair eile an so tá Ollscoil na Gaillimhe. An countson buailte ag an Island agus an countson buailte Harris an trasnáin ag Evan Island há sé crín os na pucan na saoir agus ní faiciad an na fórne an so I gúnta an chláir tránóna. Is mar sin Coláiste na hOllscoile Corcaigh a dul ar an nónsaí agus sin puinte anna bhreá eile fachta cohan son agus há siad a freagart a chéile agus anna dí a tacht chun páirce an sodóibh tá Ivid a sé sin Ethan Toomey ó chuman bar an éfa a tacht isteach agus a fágant na páirce tá Ivid a né Sean Daly ó chuman Randall Óg. Seileamh Harnaisig an Gaillimhe inis le Corcaigh agrah sung sa gráman son achas cuma son mar an seileamh fachta Harnaisig go bouta bhain eile.
Is mar sin cé Jorgen Ciad scór eile. Is sé cíanamh túir fé an báta san beáinín beag glicus an son agus gleacaíocht an son. Ach an deire rial an vantáistige. Hondaí eile prapáilisteach an sahanis. A túirt fé. Na de bheith an count á hógant. Bóilte an taobhlíne an báta san beg an count san íseal be sé dain séireach a titi mi méal a bháide agus beg puck 65 do bhar an chin seo stáilm beg go dain. Agus beg an count sa táchtach an count sa á hógant an báta sa hanis. Ag Owen Carey an bhfuil níl ha sé rágant gan dát. Agus an count san á hógant díireach isteach, crín díireach isteach a gine na gaithe. Agus anna dí a tachtach an páirce an sa Ollscoil na Gaillimhe. A sin Flannery fágan na park agus Jack O'Mara tachtasteach. Agus si bhír tí fágan na park a chomá sin ó sin salmon agus si bhír a tiocha héan sin Shane Morgan ó Bhaile Locharíoch a tachtasteach chomá. Nis mar sin. Flinne fiachan to Joan na spricke. Counson arda hige. Builtige. Willin Counson Crean. Ha cuma anava henning Counson well. Ha segama níléan an daut fens beige fé sin. Agus shaking the fuintí, chucín the fuintí fachta nisige. Chosint goma han son hier sunk so ram fachta chas goma son. Ag Owen Roach. Héis dul a ruthar nisach na gráscar na chlibertin sa mór an taobhlíne. Héis fósa dírig Harcan áde ach Ian McGlynn anna mjóir fad anna chluhémartige canéir an is a túirt fé sin caun mór gríomh fada áard agus an count san seolta go nafaseach Harrison Trasnán ag Alex Canéir agus well sin puinte anna bha nóir a chuinófa go háide ar an aimsir an sa. Nis mar sin an dul a ruthar an fear hallhaite gom go mion agus go minic an sa McGlynn. Sung sa grámfacht ag Nyland an son an bhfuil tá go dain bhí riad an vantáistige agus beg pucsairige an sa a hénig. Níl muinte na Gaillimhe ó hásta lei sin. Agus Nyland beg deisige henis curl in a scór. Cheir cín de fuintí fachtaige. Ach an countsa a bhd amach chun máide builte ar an taobhlíne nach mór ach an count san builte go nafaseach aige. Harrison Trasnán ag Evan Nyland well ha Flynn nó talta ar heamh bháin leis na pocan na séireach. Ní héan dóhín Evan Nyland gan dát ón de a bhaile. Facin éachar na fórne an sa ó heamh imar de agus inis dul a ruthar báta a bhain eile can canan
Can Cannon Hanshella Fosige, Avrin Sporsige, Shin Cowan, Anna Order Fad, Agus Shin, score, Umtacher Fad of Ryan Cannon, Agus well, Vi Brew, Damanta, David and Bout the Ida Hasson, Homelesh, Nichoshtach no Macher, Exen score, Fachtige Henish. One of the yellow attacked from Parkinson, the hOllscoile na Gaillimhe, if it's chocha fail can. Or draw on Cluiche attacked the stach, agus Mark Hardyman, ever a cahar, a fogant na Corcaigh. Nish Marshin. Cluiche na hOllscoile Corcaigh dollar noon see, Raylan van Táiste a co, agus beg, Puxer Ella and Sohako. So score na braha Fitzgibbon Cup in so Femar derim in Anon na Hampshire has a gumgul sharat a couple about the gumgul and Hampshire bon agus ga Hanish a ha score na braha Fitzgibbon Cup in Anon na Hampshire shin agus beg score beg dish elle inish eg Dara Flynn Asher Hor and Sheo Fuintinish agus shin Lashley Cheed and Dara Lahan so Counts and Boltegus and Counts and Bolteg Mahage well Aline Toad among the book on the Sarah Shahan Farson Dara Flynn agus and Barnes and Mir the Hemachko Raw Heen the Fuinty Inish agus Pointe Elle well Femar Derim han immer to macht o count the park so agus well He'll fack it on the phone and he'll fack pointy Sorach Giobúin and so no one and Cluiche Amana. Nish Marshin Coláiste Listen Hiad score Elle Beshe Anna Hochtach Gaillimhe Counts of Hinish, Bolter and Tayavlina Nachmore. Coláiste na hOllscoile Corcaigh Rachel Garrelesh in Counts of Hinish. Bolter och Manach, Roy Garrelesh in Counts and agus in Shelev Bolter Hernash, Eg Muinter na Gaillimhe. An Ire. Bout of one Elle on the gear, agus on a Chosinter Fadinish, and son Ethan to me inish the Boilach on Keen, soon Bjog Fachten, son and Will Neil, and Countson, Fierskoch, Trastna, and so Hofadle Owen Carey, Owen Stach sich Arnoga, Sundain Sherach, agus will Bode Fachte, Taga Dine, agus good Darafa, and Flagge, Owen Ordehin, son. Vi Countson dain Sherach ein fasa hen Trastna Biel avoide Bincha dain Sherach agus well bin na body tachtach an ein Cluiche go haide Cluiche gomin an score Ishul Gamahunta agus deach son of Anna Chinú noch an son agus shin so Dara le han so henish William Ragreg Muinter na Gaillimhe and Countson Shin pass dain Sherach istach cho fadel Thomas inish bulin Shelevige Neil hasha Kailtige agus seo Chúin Cluiche na hOllscoile Corcaigh bout of one Elle agus inish shin Owen Carey Owen of Will Sosa Jonah Dussahe ke Huckig Barlesh and bout the son Daniel Hogan inish Daniel macht Schlievon Schliele Daniel Tourt Vegas and Counts on Sholta Gun Nafasha Harrison Trasnon O Illan Anna Year Fad Egg Daniel Hogan agus well Han Counson Anna Hochtach no Dietcheve Anna Hochtach and son Nish Marshin Hoscore a Tasdal
ó ngáileh ach ní go siad scór mar han Shelibh inis ag Niall O'Leary do Cluiche na hOllscoile Corcaigh agus é siúd téis iad san na chuir ar an núnsaí go tapig sin pass fíorscio chun mach cho fada le Brian Hayes inis an chosin go maith an sa chadóg sé ag an réitóir agus beag puck sair amach an sa ag Ollscoil na Gaillimhe. Score tastáil ó muinte na Gaillimhe tapig agus an Counson well botún diantan son ag Shane Morgan ní seach take isteach ní bheith sé ó hásta le sin. Agus an fuair baine stíochtan sa i grís agus is spreaga na himleoirí ón dá thaobh a nach chud gló ag muinte Corcaigh inis le cúpla nómant an nuas. Agus an bearnas an chuig cín de faointí oscailte macha có. Agus an Shelibh tucha isteach inis agus caithfidh Johnny Murphy an Shelibh isteach Coláiste ó déigint ó rinne do locht baine stíochta Corcaigh an son a sé dul saol chun cainte leis agus well níor haithinn son leis an réitóid agus ní haithinn neamacha chlabaireachta riamh leo se mar sin. In Shelibh Harnáis ag Ollscoil na Gaillimhe pliasc do ghuaile fachtaige Harris an taobh líne ha muinte Corcaigh anna hásta leo hénig as an iirecht son agus well is deasan nó déigiscint an ghuaile sna cluiche Gaelach mar bhí sé mé amach san immert an son le cúpla bliana nuas agus beag deis eile inis ag Flynn chun an Counsa a thógaint. Dara Flynn, fe mar deirn ní bheith puin dáid. Counson buailte go híisiil níor bhíon éon ceann a bear a bhfuilte a riamh ach an Shelibh fós an son istigh cotha bhfuil. Tiúr cearar timpeall a siad ará leis cabhraigh leis agus ar deire duine na cosantóirí an bheartar níos mar sin an bhfuil báide i muinte na Gaillimhe chuideach a laidóch an bearna san bhí na Counson anna ard, ró ard béidir. Den Island sung sa grám fachtaige a bhfuil agus beag puck sair eile amach an sa inis. Míte tanna inis timpeall den nómatí fáca nó mar sin. Nó beáí níos lú. An Counsa inis bheith sé táchtach rud éigeint a gháilt ó Counsa. Han Counsan ard, han Counsan dainséir, han Counsan na titim isteach a lapaí an báidóir well. Bhí son dainséireacht ní meile báidóirí nuair bhíon pointí mar sin nó iarachtaí mar sin i titim isteach ina an nuas sa bhlachartha agus an Counsan curtha Harris an trasnáin ag Sanderson. Agus an bearnas an leidathe a bheith gáin inis ceir cín de faointí idir na fórne an Shelibh buaite go deasan son ag an Gaillimh a chadul dóibh an rithim a gáilt i gcearta na achrann sa agus an Shelibh cailte Harnáis cailte báta a bhain eile có seo chúniad mátá. Howland son dóibh tá tíirn Cilín ach an Counson bhfuil sí fachta fósa go tá go dain Niall Collins inis féchann seo bháin agus teo eile ach an Counson ar fóríl. Agus an cheir cín de faointí san fós idir na fórne. Counson mór fada i macha jo lár na páircí inis agus in Shelibh idir dalamh an Shelibh ag an Gaillimhe agus seo leo inis há scór tastáil watha agus scór na tastáil go tapaigh watha. Counson iirecht mór fada trasna na páirce an bouta son ó Shane Morgan ach an Shelibh fachta an son cai siad dul siar chun dírig dul chun cín éigeantí anamh sin pointe anna bhreá fad an bouta áirithe son agus well níl na scór na tach bogartha ach siad a díanamh tréanaíocht an sa anna dí eile tachtasteach do Chláiste na hOllscoile Corcaigh bhí de hocht óin céirí fágant na páirce agus bhí de cúgdí a cahal me ceartaí os na sá séal ag a tachtasteach. Gan feicach an baide sanna den na fórne inis.
agus bíon an bearna san dain séireach an é an chluithe hamán an ó chluithe caiide nó an chluithe nach ar scór a bháin idir na fórne an sellh buirte ar neise an Gaillimhe agus há siad a tachtar neis sa chluithe sa go láidir tééis do Corcaigh an dar báide san na gáilt. An tám há bheilt ortha an clog I mail brethortha a clogad á gheach chaistúig duine dá imreoirí na Gaillimhe an son féile McCann faibe go lein an chlogad. Ní sin ceansa á sé go dain ina lehénig chuir sé suas fada le cór láidir gaotha count an ordathe in count an builtige big count a dain séireach tite sé sa chearnóigi ditig ní hitig roiise an slí ar fad well sin pointe anna bhear fad ón Gaillimhe agus well níl ach an dá pointe son idir na fórne inis agus well cheap mar gribh an bearna son ábhiadú ach há sé á chúngú a ríist agus Evan Island leis an boxéir mí rúlteach son dain ina lehénig agus an isis mar sin bhfuil an ragra ag buachalí Corcaigh leis an ceansan an sellh dul amach Harris an taobhlín an bautas an tága dain agus beag an sellh harnáis a ríist ag muintir na Gaillimhe. Ní a cháfuinte na fórne inis. Agus bíon son dain séireach an dain séireach smó do bhainte na Gaillimhe inis ná bheithe faide ar an glog a há tarach rám fósa go béidir buailte ar an taobhlíne a luí machar a hénig a dtíar an sellh a gáilt an bauta son an dá éan agus é a sé ag muintir na Gaillimhe há sé a có agus iad a dul ar nún saí ach deir an réiteoir go raibh Coláiste an son agus well ís chance an sonna có ach in na dála is ag Johnny Murphy atá an adóg agus ní a géine do bhainte Corcaigh an báideoir Brian Sanderson taachtamach an na ceansa hógant. Agus fémarach nic mar sa chiad le há buile anna ada ar fad aige seo a chá sé i gcuine na gaotha an sa dar le. Count an ordathe an count an builtige an count an beisi fada a dóhaintach an count an ar chlé agus ar fóríl agus well beidir gur sé de ceartach an count an ag gimmart suas ábhíonn chun cín péiscéile an sellh harnáise chu chun níis count trastan na páirce an sa agus iad builte ar an taobhlíne bauta a bháin eile Brian Hayes in isisi diorig an sellh fiocha suas berta dhéachant leis agus há sé ag muintir na Gaillimhe há siad a luí amachar a hénig diorig scór a gáilt an bauta sa Evan Island in sellh cailtige buirte ar neis anna chosint an son hir ag muintir Corcaigh ach an count son well be sé sás leis i count son beag puc séir eile acu tucaigh an báideoir amach bauta bháin eile agus ní bheith Dow ná dehannas ná defidir chun an count ó hógant. Tá sé fiochaint tá sé fógurt ar na tosathe bheithe feireachcht an count sin ceann mór grí fada ó Sanderson an counter san na titim chunig Johnny Murphy rud éigent an son agus á kick sé cá puc sé tucha ige do bhaintir Corcaigh ní muintir na Gaillimhe róhásta leis an count son ach fé mar a dúirt hena ní cosonna hana dóig ach ag Johnny Murphy limení agus beag chance eile ag Dara Flynn onna dí eile prapáil onna dí an taobh prapáil an sa cím Ruben David prapáil chun tachtasteach Ollscoil na Gaillimhe agus Conor McGoldrick ó éideó go prapáil do bhainte Corcaigh agus an count an seolta Harris an trasnán agus well an bhar bearna son miad a heamach go báide bauta a bháin eile ag Dara Flynn tá spántas gan cháim tucha ag Flynn os na builí saoire an sa omhránóna agus lena cheartúirta dhéon sé méid cíanna sa chluithe ceathrú canis
Fágan na Parkinson, de Corcaigh tá Luke Elliott. Anna Gháil fad an son ag an lán tosí. Ceap sé hénig go raibh ábhírín spáisige Cluiche Forsíar ar nimis immert Greg Thomas fear a bháide gan dát. Agus beag deis eile fósig Evan Island an Barnason a chungú a laidú. Isteach go rá faointe. Built an dalamhaige. Ní gana sé an bhuail leis an ceann áirithe sa. Cé gníana sé a stadéir, díana sé an rútín haige. Tínómatí dám cútivan sa ag deire na himmartha agus an ceann san builte Harris an trasná ag Evan Island agus mar sin gan a cháfuinte idir na fórne báta a bhain eile. An tíoscór dearnach fachta Evan Island don ngalibh. Agus iad a fógar tar Sanderson an ceann hógan tapig has an diantaige háise ar neis ag muintir na Gaillimhe se a bhéada siad an Barnason a laidú Green bhearna is ísle. I fiachanta Jonas Spricke an báta son agus a cheola I Jonas Spricke bhí Darren O'Brien cháfuinte fachta gech hín ceann san airchlé agus ar fóríl beidir go méidir te cáisih na neisina san fós. Aha, ceann ó cúg na nómatí fósa go se mar sin. Sanderson leis an buileach sin ceann mór gríomh fada bhfuil sí roiada níl há sí cimiátaistigh ag Hayes an báta sa. Hayes há cabhar laistigh do há imneoirí laistigh más chin sé iadach ní dul dó an slitar fiúchas suas an aimseir seo. Há sé fósa gé mátá Bert á dhéachant leis pas deasisteach I Jones dúil le cheorcail an báta san pas eile siar há siad amach siar chun dul chun cín más mailet. An ceann son, ceann árdach an ceann son ar fóríl ó Shane Barrett. Well, há cúpla pointe fachtaige do hénig agus ar hapatarna há Ollscoil na Gaillimhe. I ddíoraige dul ar an únsaí sin ceann mór fada na bullies mhór a gárdach an son cé thucaigh ar bara leis tucaigh Ollscoil. Coláiste na hOllscoile a Corcaigh. Darúta có, fachta ar neise có, iad built ar an taobhlíne pas láimh a suas Cluiche seo na Páirce agus fachtaigh Brian Hayes inis. Gur sé siar pas beag láimh an son. Muinte na Gaillimhe rá gur chaise an ceann áirithe son. Há siad built ar an taobhlíne, há sí Harris an taobhlíne raig, ní raig idir mar taobhlíne agus bhfuil an lasar sa bhrach an nisin sa agus na himneoirí dul bípáinnig chéile há puc sé ar eile fósan sa ag Evan Island agus caiith sé an ceann sa gháilt. Há faointe beag suarach idir na fórne. Agus Evan Island a lorg tváile, ní nach chunta chuna chamáin a rhamú. Agus an mair taobhlín an sa fógar tar locht bainisteocht a Corcaigh an Páirce ágaint. Is mar sin Island fiachanta Jonas Spricke há sé builte ar an líne lár Páirce. An ceann san ardathaige, an ceann san builteige, an ceann san seolta, Harris an trasná ag Evan Island agus níl ach an bearna slú éon faointe beag suarach a bháin idir na fórnin sa I gluthe Leathcheannais. Choran Mhic Giobúin orthe ag Electric Ireland agus há an Cluiche sa Leathcheannais túr féin ara níos mar sin an pocamach fada ag Sanderson a ríist níd an giadúir inniu bhach seo chuin muinte na Gaillimhe. Há bhfuil san air, há siad lán de cheol, lán danam sin iirecht mór grí fada agus a bhfuil míidir chóthach an son tá go dain agus go darfa tíarn an cilín leis an iirecht míorúlteach son agus há míidir chóthach, há míidir fiachanta Joe am breisin sa Cluiche Leathcheannais seo agus adóg dearnach sé ag Johnny Murphy well sin cíochnathe ar chóscór an sa agus beag am bhreise a gcuineann sa well an ceantas na pucanna dearnach an sa san immert an son ó tíorn an cilín is dóilim agus an Cluiche sa chur isteach go am bhreise agus well beidir mar a bh an aimseir róntaach an sa ach a roithead son hí scochamánaíocht le fiscinnte gcuineann sa agus na fórnic tíochnathe ar chóthach agus iad a dul I Joe na seomraí festis agus beag gáile dá am bhreise a gcuin an sa
agus tachtaní arúntachtí an san le na garta úr dóibh ag muintir na Gaillimhe chágadar muintir Corcaigh gan é an scór ó tamil fadan san i Joe deire an dara letha